chicos, bienvenidos a un nuevo video de Marihop. Pues nada chicos, este video voy a explicar un poco cómo me fue a la acampada. Fue sinceramente... Van a ir viendo qué pasó, ¿vale? Comencemos con el vídeo. A ver cuándo viene. No sé cuándo viene el bus porque ya se tardó mucho ya. Esperando aquí. Y pues nada chicos, esperando y voy yendo grabando cualquier cosa. Buah, y voy empaquetada como no se imagina. Primero que todo iba bien, todo iba bien. Primero llegamos, pusimos lo que sea que se tiene que poner a una acampada, todo estaba guay. En verdad, pues comenzamos a armar las cosas que en teoría donde íbamos a dormir. Primero que todo, mis amigos dijeron, hay que armar la que es una mansión, que son como 3 cuartos. En teoría era una mansión y todo bien, comenzamos a armarla, nos dimos cuenta que había muchas piedras y costaba un montón, literalmente con el martillo uno dándole y no se podía porque había muchas piedras y no se podía. Entonces no sé cómo hicimos literalmente, intentamos todo lo posible encontrar huecos para ver cómo clavar eso y bueno, intentamos todo lo que pudimos. Teníamos que ver cómo hacer que básicamente la cosa de acampar no se fuera volando. Entonces lo que hicimos es agarrar piedras y ponerlas en un sitio para que literalmente hiciera peso y que no fuera volando, ¿vale? Nada, que en este sentido un poco mal todo. Después mi pareja había traído otra, pues, ¿cómo se llama eso, tío? Ay, no me acuerdo cómo se dice eso. En poner esta cosa y después hemos puesto la de nosotros, la pequeña, una cosa pequeñita y pues nos ha costado esta literalmente una hora y esta no hemos nada ni menos de 10 minutos. Está good para mimir y no enseñé el proceso porque fue un matadero hacer esto. En verdad fue un matadero que en teoría íbamos a dormir todos ahí, pero después dijimos no, mejor hagamos nuestra porque si no se va a ir a tomar por culo la otra. Y dormir muchos ahí y todos ahí acostados encima del otro no nos parecía bien. Y pues nada, a seguir con la vida. Ya está, una tienda de acampada, básicamente. Pues, como trajo otra, dijimos, venga, pues como vimos que la otra iba a ser un desastre y literalmente no había casi espacio, dijimos, pues armamos la nuestra, ¿no? Armamos básicamente la pequeñita, que era pequeña para 2 personas. Entonces armamos la nuestra y nada, que nosotros nos quedamos a dormir en la nuestra y mis amigos, que éramos aproximadamente yo, mi pareja, 4 amigos más. Entonces, pues básicamente ellos iban a dormir los 4 en esa acampada de 3 habitaciones y nosotros en la otra. Nada, todo iba excelente. Intentamos prender la fogata. Intentando hacer fuego aquí, imposible. Mamma mía, aquí tenemos la comida. Que no veas la... Aquí tenemos foc. Aquí una acampada. Y aquí está la otra, que no se ve mucho, pero aquí hay otra que está todo oscuro porque está lejito. Y después está esta que van a dormir todos los demás. Prendió la fogata, literalmente todo iba fluyendo, comimos, estuvimos comiendo patatillas, comiendo esto, algunos, cenamos. Después de todo comenzamos a jugar verdad o reto, ahí el jijaja, y juju, jija. Después lo que fuimos a hacer es básicamente jugar juegos de mesa un poco, tal, divertirnos un poco y después dijimos, ¿por qué no, vamos a dormir ya, que ya es un poquito tarde? Yo ahí básicamente van a ver un vídeo. Pues nada, chicos, voy a contar, ahorita todos se fueron al baño y me dejaron aquí solita. Y pues nada, dije, aprovecho a grabar un poco. Pues nada, hemos comido, yo comí pasta helada, pero sinceramente no me quedó muy bien, sinceramente.
En teoría yo quisiera haber traído nubes, que son como lo que se puede así hacer con la fogata, pero no sabía que había fogata. Cuando supe eso dije, lloro. Pero bueno, cosas de la vida. Está muy bien económicamente, vale 5 euros. Estar una noche aquí, te dan leña para poder hacer tu pues comida o lo que sea, pues traer una parrilla tú y ponerla y tal. Está guapo. Y nada, ahí tienen baños, puedes estar con baños, puedes bañarte, en verdad está bastante bien. Ahorita en teoría vamos a jugar un poco juego de mesas. Ya después a acostarnos, que mañana vamos a ir de excursión. Eso esperemos, porque no se sabe si va a llover o no, no se sabe. Entonces ya veremos si pasa eso. Y yo sí, hace frío, por eso tengo todo esto, que no soy mucho de llevar esto, sinceramente el color no da para nada, pero bueno, son cosas. El frío es frío y ya está. Digo, mire, no sé si se mira ¿cómo se llama? No, no se ve en cámara. Entonces, nada, chicos, eso, estoy bien, feliz, está bien la experiencia. Literalmente creo que nunca vine de acampada, siempre había visto videos y tal, de ir a la acampada y todo el rollo. Siempre dijo, ¡ay, qué guay ir!, ¿sabes? Aunque también quiero tener la experiencia de solo ir con mi pareja, ¿sabes? Como no sé, me gustaría, ya que tengo la de amigos, pues me gustaría ir en pareja solo. Creo yo que está muy bien económicamente y tenemos todas las herramientas para venir, entonces yo creo que a la próxima vengo solo con él. Estoy feliz, en verdad, está bastante bien. Tampoco, wow, estoy pero está bien, me gusta esta experiencia con amigos. Y bueno, vamos viendo cualquier cosa, voy a ir mostrando un poco más, yo qué sé, cosas, tonterías, como digo. Este video va a ser muy corto porque van a ser puras tonterías. De yo explicando un poco. Nada, después nos fuimos a dormir. Nada, que en la noche yo estaba como rara, ¿vale? Yo, sinceramente, estaba como. No sé, duermo bien y un poco mal, un poco incómodo, porque básicamente estábamos en un lugar un poco. No. A ver, la tienda de la campaña no era pequeña, pero era que el sitio donde íbamos a dormir, que habíamos puesto para. ¿Sabes? La cosa esa para hacer ejercicio, que no sé cómo se llama, pero bueno, se pone para dormir, básicamente, entonces solo habíamos traído una. Entonces, claro, dormir ahí, pues éramos dos arañas agarradas entre sí. Entonces era un poco incómodo. La cosa era que lo que sucedió es que comenzó a llover y sinceramente comenzó a llover un poco lento, entonces nosotros dijimos ya va a parar tal y después comenzó un poquito más fuerte. Comenzó a pasar que dentro de nuestra tienda de acampada no es para invierno, es para verano y comenzó a llenarse un poquito de agua, en el sentido como yo, la humedad super heavy. Básicamente la tela no aguantó y comenzó a subir, no comenzó a subir el agua, sino comenzó a estar súper húmedo el suelo. Entonces yo estaba un poco en el suelo, me mojé toda la parte de mi cuerpazo. Entonces, nada, yo dije, no puede ser, nada, que me desperté y eran como las 5, eran las 5 de la mañana. Y yo le dije a mi pareja, pues, ¿qué vamos a hacer? Les digo, pues nada, porque en teoría habíamos preparado ¿sabes? De ir ahí, ver un poco del lugar donde estábamos, ir de visita. Básicamente era como un tipo de ir a investigar un poco el lugar y tal, pero no pudimos porque estaba lloviendo, no podíamos salir de ahí. Entonces, nada, que literalmente nosotros, mi idea fantástica para hacer una almohada, en serio, está nosotros con lo que íbamos a cobijarnos y todo, pero no traíamos almohada ni nada para recostarnos. Entonces yo dije, venga, pongo toda mi ropa como almohada y mi mochila. Nada, que se mojó toda mi ropa y toda mi mochila, todo quedó empapado. Entonces yo dije, pues nada, la vida existencial, pues yo dije, no tengo ropa, el único que tenía ropa era él y bueno, mi pareja me dijo, venga, te presto mi ropa y yo ocupo la ropa que guardé. Entonces intercambiamos ropa. Pues no, chicos, literalmente nos hemos despertado a las 4 de la mañana, que está haciendo una lluvia tremenda y literalmente ha comenzado a colarse el agua desde abajo, porque la parte de abajo pues se ve que no es térmica, entonces se comenzó a llenar un poco de agüita. Me he mojado un poco, toda mi ropa mojada, literalmente estoy ocupando ropa de pareja, entonces nada,
que se cancela todos los planes que en teoría teníamos y tal, de ir a tal lado, nada. Ahorita son las 7 de la mañana y pues nada, nos van a venir a traer. Es muy triste porque, bueno, quería ver si subía más contenido en este vídeo, pero bueno, se queda como una anécdota XD. Cualquier cosa contaré, bueno, cómo fue dormir acá en esta cosa fea, bueno, cosa bonita, tampoco fue buena porque no nos cayó agua de arriba, porque está toda bien, en ese sentido está bien. Pues nada, chicos, esperemos que haya gustado el vídeo, se suscriben, aunque haya fallido esto, se suscriben porque sí, porque la vida es así, la vida hay que celebrarla. Entonces, nada, que cuando literalmente pues no podíamos salir porque estaba lloviendo todavía, eran como las 6, 7. Yo intenté dormir un rato, pero es que era un ratito, dormí nada. Me desperté y nada, estaba empapada yo y yo me cambié con la ropa de mi pareja, tal. Yo escuchaba a los otros que estaban en modo no puede ser, se nos cae la casa. Entonces, literalmente, escuchamos como que ellos en teoría se le inundó todo, ¿sabes? Se le inundó totalmente el lugar. Yo muestro aquí las grabaciones cómo se le inundó todo. Tan, tan. No se ve nada, me. Ah. Hostia, el Ben. ¿Qué pasa? Ah, todo lleno aquí. Aquí no entiendo cómo sobrevivieron mis amigos aquí. What the fuck. Nada, que fue todo fatal, literalmente, en ese sentido. Cuando, nada, que yo me salgo y veo que literalmente su cabaña está un poco XD. Y vimos literalmente cuando nos estábamos recogiendo la cabaña, literalmente la cabaña hizo... En ese sentido, no voló, pero se hizo así la cabaña. En ese sentido, porque básicamente estaba haciendo viento, pero no estaba lloviendo ya, pero estaba haciendo viento y se fue a tomar por el viento. Claro, cuando ellos estaban dentro de la cabaña no pasó eso porque estaban ellos, el peso de ellos, pero ahí no había peso ya. Entonces se hizo... Fue chistosísimo y nosotros nos quedamos what do you? Pero nada, que tuvimos que cancelar todo, comenzamos a recoger todo, lo recogimos y ya, pues básicamente el papá de mi pareja nos vino a traer y nada, y nos fuimos a tomar un cafecito, yo me tomé un café, fue mala opción, tomé un cafecito, una cosa rara dulce, comí eso, nos fuimos a su casa, me bañé, me cambié, me intenté dormir, pero no pude dormir muy bien porque había tomado café. Pero bueno, no pasó nada, que me pude dormir bastante bien para poder aceptar la vida. Y pues nada, esa fue la gran historia del día de acampada. Pues básicamente, chicos, que fue como el cucucu. Pero bueno, no pasa nada, cosas que pasan en la vida. Yo seguiré haciendo acampadas porque me parece, no sé, divertido. Es una distracción. Mi pareja me decía, yo no quiero estar aquí, por favor, quiero irme. Pero yo era como... No está mal, son cosas, experiencias. Yo literalmente no entiendo cómo me aguanta. Pero bueno, cosas de la vida, chicos. Y nada, chicos, aquí les dejo este video muy corto. Bueno, ni tan corto, pero corto a la vez. Porque ustedes pensaron que iba a mostrar muchas cosas y iba a ser súper divertido. Pero no fue así. Pero bueno, gracias por ver este video. Pues un like por aquí. Y pues nada, nos vemos en el próximo vídeo. Y aquí dejo algunos comentarios que hubieron en el anterior vídeo. Y pues nada. Adiós, chiquillos míos. Y, por favor, que es Navidad. Joder, es Navidad. Es Navidad y que celebren con su familia y que todo vaya bien, chicos. Adiós.